Кӑшарни сивви хыҫҫӑн Чӑваш Енре юр-тӑман хупласа хучӗ. Юлашки талӑкра уйӑхри вӑтам виҫерен 3 хут ытларах юр ҫунӑ. Кӑнтӑр циклонӗ кӗҫнерникунчченех хуҫаланӗ. Ҫул-йӗр ӗҫченӗсен пайтах ӗҫлеме тивӗ. Шупашкар хула администрацийӗнче иртнӗ ларура та ҫак ыйту тӗп вырӑнта пулчӗ. Тӗп хулара вырсарникунтан пуҫласа 2000 ҫын тата 140 техника ҫулсене тасатать. Апла пулин те паян кунӗпе йывӑрлӑхсем сахал мар пулчӗҫ. Чылайӑшӗ ӗҫе вӑхӑтра ҫитеймен. Хулан тӗп урамӗсене юр кӗрчӗсенчен тасатнине курнӑ пулсан аякри районсенче лару-тӑру япӑхрахчӗ. Тротуарсем юрпа тулнӑран халӑха утма йывӑр килчӗ. Ҫынсем ҫул-йӗр службисен ӗҫӗпе кӑмӑлсӑр. Коммуналлӑ хуҫалӑх управленийӗ ҫурт картишӗсене каҫчен тасатма шантарнӑччӗ. Пӑрлакран 636 тонна хӑйӑрпа тӑвар хутӑшӗ сапнӑ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ку енӗпе тӑрӑшарах ӗҫлеме хушрӗ. Ларура ҫитес вӗренӳ ҫулне хатӗрленесси пирки те калаҫрӗҫ. Кӑҫал Шупашкарта 7500 ытла ача пӗрремӗш класа кайӗ. Иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан 400 ача ытларах парта хушшине ларӗ. Ҫавна май улттӑмӗш, 56-мӗш тата 59-мӗш шкулсенче хушма классем йӗркелеме тивӗ. Кӑрлач вӗҫӗнчен ашшӗ-амӑшӗнчен ачисене шкула йышӑнма ыйтса ҫырнӑ хутсем илме пуҫлаҫҫӗ. Вӗсене регистраци вырӑнӗпе палӑртнӑ шкула патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсен порталӗ урлӑ е пӗлӳ ҫуртне пырса памалла. Пропискӑпа ҫирӗплетнӗ вырӑнта вӗренес килмесен утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ачасене шкулта юлнӑ вырӑнсене йышӑнма пуҫлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Александр Петров.